Mangarajokan nan dilarang Allah tu manih. Ah, tu beda. Dimanih. Manih ko, Bapak Ibu, dek nyo ado awa napasu. Jadi, kalau jo awa napasu ko lasuah. Jadi, kiroe napasu manusia selalu maambau manusia kapado nan dilarang Allah. Jadi, kalau nan dilarang Allah dikarajoan, gaso lasuah gasoe. Tapi, ganjilnyo ni, man, lasuahe wakatu tu nyeh. Bilo nan dilarang Tuhan tu lah awak tinggaan, awak rusuah lai. Ah, tu batin. Awak diagiah dek Tuhan batin yang sama, perasaan yang sama. Satiok sudah mambuek doso, awak rusuah. Tu kebatinan awak tu. Ndak cayo, ujilah. Tiok pagi ari Senin, ampulai awak didongkak ciek. Baa kok badongkak den, Piak? Iyo, jaleh ari kini dek jo Sinayan, pitih 300 jo agiah ma ka takaja. 500 didongkak laki tu ciek. Ha, barasoe badan. Sudah tu, sudah awak lokok, awak mode tuan suami awak, rusuah awak. Tando tu, hasil daripado pakarajaan awak tadi, mambuek awak rusuah. Hasil daripado doso awak tadi tu, mambuek batin awak ndak lasuah iduik. Ha, tu indak doso anak ambo, sadoe di mana saja berada. Ini urang kan banyak mangaji jo awak, walaupun ndak ado nan awak nampak die. Nah, jadi kalau kito induak-induak dunsanak yang bahormati, pingin sanang, nyo rumus itu nye, awak ingin bahagia dek tu di jago ko, yo udah, karajoan yang elok-elok. Awak ingin tu angko nan ndak rusuah, nan buruak-buruak, sabab nan buruak mambuek awak rusuah, nan elok mambuek awak tanang. Ah, jadi orang bertakwa itu urang nan mangarajokan nan disuruah Allah dan urang nan maninggakan dilarang la ilaha. Ah, tu caliak lo, apo hasil itu? Orang yang bertakwa itu, ibu-ibu yang berhormati, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang yang bertakwa itu, Allah carikan jalan keluar masalah hidupnya. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dan Allah berinyo razaki dari nan indak disangko-sangko. Tu hasil urang bertakwa tu. Rajaki awak tu ndak sasangko je doh, mandeh. Nah, lah bakinjian nak awak 10 juta. Lah macaliak rekening amak. Alun, awak lah mangirim pitih tadi 10 ah, kecek. Ha. Baa deh. Lai tadanga babunyi je, ya. Alhamdulillah. Lalu ya, ibu-ibu, induak dunsanak yang berhormati. Jadi, tu caliak lo. Tadi ayat awak partamo, "Inna akramakum indallahi atqakum." Semulia-mulia manusia adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah. Apo ciri khas orang bertakwa kepada Allah? Ciri khasnyo nampak mangarajokan nan diperintah Allah dan nampaknyo manjauhi nan dilarang Allah. Kalau tibo wakatu sambayang luhua, tadanga azan di masajik, ndak nak ka masajik, orang bertakwanyo sumbayang di rumah. Kalau nampak urang bagunjiang, indak nak ka managah urang bagunjiang, minimal nyo lari daripado itu. Awak kan badangan dek awak. Baa tadi tu, Pik? Apolagi kalau undo Supik lo nan mambaok barita tu nye. Yo baliak di ano, baliak di tiku, tadanga ado urang dapek corona dio. Ha. Baa, baa, Pik? Baa, baa tadi tu? Baa tadi tu? Minantu si anu tu lari di kau. Baa kau lari, eh? Inyo dapek corona, diusia dek mintuo, eh. Oh, iyo, iyo. Ah. Sabana lamak pamainan tu, tau. Ado-ado nak takana mancaliak anak lai tu sekolah. Ado-ado nak takana makan tangah hari lai tu, tau. Kenapo manis? Karano dihiasi dek napasu. Basadakah, sumbayang, puaso, bazakat, naiak haji, baa kok susah? Karano dilarang dek napasu. Napasu tu karandak diri ndeh. Kalau doso tu dimintak dek napasu. Apo nan ko buek ko? Nah, siaran langsung pi ndak ado urang manonton doh, ha, siaran langsung. Kira urang, ko lah 40 urang nonton, ah. Siaran langsung ndak ado urang nonton, sialah. Samo lo ado kawan urang nan kapeh ko nyo buek status lah 3 minggu ndak ado urang maliek, sialah. Ado kawan tu. Awak mambaco pi awak nambah lah maliek, awak ndak ado maliek tu malah lo mamaliknyo. Saminggu, kato-kato tak apo-apo nyo, komandan pamarintah lah. Ndak ado urang sato ciek lah macok ampuan lah. Nan sato lo, maleh lo, deh, sanang undo bana. Jo urang siko, eh. Tingga nak siko lo, sia nak tahu, cari lah saudaro. Ah, kadai kacian, saudaro kalau ndak ba-Facebook, kalau ndak ado urang malik do, ndak ado komen, jan ba-Facebook, eh, lai. Cak malu, ndak ado urang caliak kana aja. Kau sano kato lah di awak, lah siaran langsung lah sajam, ndak ado urang nonton ciek lah. Dia nampak do, lai kan? Oh, lai ado. Kalau kami figur. Figur, eh. Ah, lo liek andai-andai do saling menghormati. Ah, di kaji kito kini, karano kito mulai ka badoa kini, mangko ambo khususkan kaji itu maningkekkan ketakwaan kapado Allah Subhanahu wa Taala. Kanapo tangko? Kanapo kito barek? Kanapo kito susah? Kanapo kito payah? Karano ikolah halangannyo, ka. Bahwa seluruh ibadah yang bernilaikan ibadah di sisi Allah, halangannyo sangaik banyak. Halangan engko, yaitunyo duniawi. Tapi kalau permasalahan dunia, masalah dunianyo, ah, banyak pendokongnyo, hawa napasu awak nan ndak ciek lai, nan ndak ciek lai. Sahinggo awak lupo kapado Allah, dan awak tinggakan nan disuruah Allah, dan awak karajoan nan dilarang Allah. Iko musibah besar. Cubo pareso-pareso, nah, alun iman jak pagi ni, Man. Lah bara banyak nan nilai ibadah. Banyak lah. Mataan aia suami, ibadah. Nyapu rumah, mamasak. Mamasak anak-anak ibadaik. Kalau lai niaik karano Allah ni, Man. Ah, tu manggaleh tu. Mangocok talua jo masin ko. Mambuek kue baking lah 40 sudah jak pagi. Tu, tu. Astagfirullahalazim, ko kuah banyak, kuah bara, kuah. Carian ko. Alah, baliak induak dunsanak berarti. Ah, di tu. Jadi, induak dunsanak, cubo kito rasokan jak pagi di mana saja anda berada, jak pagi bara baru nan bisa awak kategorikan nilainyo ibadah. Tu takan tuan-tuan yo. Lah makan kau tadi kau? Magu aja betul. Oh. Ba teh. Oh, asa mato. Bantuak sipit lah mato bantuak eh. Iyo, sipit. Oke. Ah, lah baliak. Jadi, persoalan intinya apa? Meningkatkan ketakwaan kepada Allah. Semakin manusia itu bertakwa kepada Allah, semakin banyak produktif ibadah, eh. Makin banyak ibadahnya. Kenapa? Karena takwanya meningkat. Jadi, kalau ketakwaan manusia itu meningkat, makin banyak volume ibadahnya. Tapi makin jauh manusia itu dari, makin malehnyo baibadah. Sakik ati yo caliak. Lah tibo. Lah tibo. Yo indak, yo indak, kan lain. Mancaliak urang pakiah tibo. Cubo tanyo urang nye. Cubo diuji lo. Uji lo. Pakiah tibo. Assalamualaikum. Mao lo kiah aja. Mao lo pakiah disabuik, eh. Mao lo kiah aja. Itu nan apa deh, ada apa gana? Ah, tu nenek, ah. Nah, jadi itulah hasilnyo urang kalau bertakwa kapado Allah. Makonyo buek yang diridoi oleh Allah. Dan nan dibuek nan diridoi Allah, nan dibuek di awak nilainyo ibadah, itu mampu manjadikan diri kito ko sanang. Rohani wak, batin wak ko ndeh sanang. Baa kok sanang batin awak, karano karajo awak lai nan elok-elok. Lah nampak deh maniar tu. Awak tu di pahotahan, eh. Awak di pahotahan. Maaf je sakali. Ah, tu jadi babuek dah kali tu. Ah, awak dah dorek, eh. Nah, jadi, kiro e tuanku, kebaikan mampu membahagiakan. Kekayaan ndak. Kekayaan rusuah awak dia. Urang makin kayo, makin banyak tangguang jawab e. Kamanakan e, anak e, kadang bini e tambah gai. Induak e. Urang kampuang e, urang miskin, anak yatim di kampuang ko, urang kayo punyo tugas tu. Dilebihkan rezeki oleh Allah, lai batolong anak yatim, dunsanak. Lai ado batolong dunsanak, musajik, surau, lai bagian dana. Lai kami ko, walaupun bansaik dah lai tu yatim kan. Oh, baminta ka Batam tu yo. Baminta ka grup. Lai kami, lai kami. Dalam grup empat demo je. Tiok bulan, tiok Tiap minggu kami maimpaan tu anak yatim tadi tu. Ma ndak ado diimbau awak, anak yatim tu bagian ka awak, eh. Kama bagian, eh. Awak liek anak yatim diminta, eh, tapi awak ndak ado diagiah, eh. Ah, ulang baliak ibu-ibu, indak dunsanak yang berhormati, Majelis Taklim Durian Kapeh yang sangat ambo hormati. Lah, salasai kaji ciek tu, ah. Ah, kaji ko tu ngko, meningkatkan ketakwaan kepada Allah, bahwa kebaikan mampu mambuek ati sanang, dan kejahatan, maksiat, mambuek diri awak rusuah. Di mangko banyak rusuah tu dek banyak salah. Awak kalau ndak salah, ndak rusuah-rusuah ge doh. Awak ndak ado basalah, ndak ado badoso, ndak ka rusuah-rusuah ge awak mahadapi apapun. Tapi awak basalah, awak badoso, basobok jo urang ge rusuah deh. Awak basalah nah jo si anu tu, talonsong nah muncuang awak kayaknyo. Salah sabuik awak, salah sangko awak. Basobok jo urang tu je rusuah awak. Kenapa? Awak salah. Kalau kito ingin senang, mako rumusnyo, bueklah yang diridhoi Allah. Kalau awak ingin susah, bueklah nan indak diridhoi Allah. Salasai kaji tu, ngko. Ah, kaji tu, itu dikatokan orang yang bertakwa kapado la ilaha. Nan kaduo lai. Nan kaduo, ibu yang berhormati, orang yang bertakwa itu, yaj'alallahu makhrajan, manjadikan Allah bagi kehidupannyo jalan keluar. Ndak ado urang nan indak bermasalah di atas dunia ini. Dan ndak ado lo karuah nan indak ka janiah, kasuik nan indak ka salasai. Mangko urang nan bertakwa, Allah carikan jalan keluar permasalahan hidupnya. Ini hasil orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, Allah berikan razaki nan indak disangko-sangko. Nan indak disangko ko baa ko? Kalau disangko, contoh awak babuek sawah. Sudah buek sawah, manyabik awak tu, tahu awak namo itu. Awak dek babuek. Awak maanjik upah, tu beko patang ari manarimo gaji awak 82. Tu tahu awak tu, disangko. Nan indak disangko-sangko ko, ibu yang berhormati. Pai awak lah ka rumah, alah areh duyan 11 buah. Iya. Dan sangko-sangko tibo je kamanakan ayah anak awak. Ah, lai sehek-sehek je mintuo. Lai, ah, ko lai sangenek pambali lauak. Lai diagiah lo awak pitih 3 juta. Ya. Iyo, tapi ndak disangko lo, wak. Kalau nan disangko tu ado usaho wak. Wak manggaleh tantu ado tak usaho tu. Ko ndak, ndak ado sangko-sangko tu lah tibo je pitih. Lah bapanen je sawit. Ah, jo, lah panen sawit jo 4 ton, ya lah. Tu basangko tu, sabab awak baladang. Nah, indak basangko ko ndak tahu awak dosa di ma, do tu lah tibo je rajaki. Siapa itu? Ah, tu banyak itu dapek dek ulama. Para guru-guru, para ulama-ulama, ah, banyak razaki la yahtasib, razaki yang ndak disangko-sangko itu didatangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi Bapak Ibu, andeh induak dunsanak yang hadir pado siang kini, kito pastikan, kito tingkekkan ketakwaan kapado Allah. Hasilnya apa? Perbanyak ibadah. Kiro-kiro ndeh, kalau untuak dunia mah, lah sagalo macam lah babuek, lah basawah, lah baladang sawit, alah manggaleh, alah badinas, alah sagalo macam untuak iduik dunia. Tapi kalau untuak akhirat, apo nan lah awak buek? Kalau untuak dunia mah, baru je awak, baru remaja lah baru pangana ka usaho. Ado nan marantau, ado nan sagalo macam, nan manggaleh, nan manjaik, nan gini gitu. So, pokoknyo tu iduik di dunia, yo bana dipiyuah utak ko. A nan ka dikarajoan untuak dunia. Tapi cubo sakali-sakali piyuah utak awak, a nan ka dibawo ka akhirat. Kok sumbayang bulek je limo kali se samalam je. Bulek je. Baa nan bulek ko? Assalamualaikum, assalamualaikum tu lari je, itu bulek namonyo. Ndak ado tambah sen alah, eh, teh. Sudah sumbayang tu baco astaghfirullahalazim tigo kali, wa ilahukum, Allahumma antas salam, lah apa dek awak? Sadolah, eh? Sudah tu doa sudah sumbayang. Lah ado buah giah lu sece surang lu leh. Ado ni ku. Alah, babuek kini mah. Iyo lah, iyo mau laluan tu, tapi kaluan pitih lu. Iyo, inyo bah, bah. Ndak, ugi nah dan ye, sumbarang. Iyo, iyo uginyo. Ah. Lah, liek ibu yang berhormati, anu salah. Ah, titikai. Titikai ya dia pulo. Titik tu yogi ni ya. Lah, ulang baliak ibu-ibu yang berhormati. Jadi, sudah solat, baco wa ilahukum. Sudah tu Tuangku ayat kursi. Sudah tu inna dina indallahil Islam. Sudah tu tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal maiti wa tukhrijul maita minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bil hisab ilai Rabbana subhanallah 33 kali, subhanallahil azim wa bihamdihi daiman, alhamdulillah 33, alhamdulillah rabbil alamin ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'matin, Allahu akbar 33 kali lo. Sudah tu sampai Allahumma la mani'a, sampai yaitunyo ibu-ibu yang ambo hormati, kito baco Ya Latifu Ya Kafi Hafizu Ya Safi, lah babuek sado lah, ibu. Sudah itu ratik 10 namo itu. Kalau bisa ibu apa nanti, ambo angkek jadi imam perempuan. Pi apa itu? Jadi imam padusi. Urang padusi ko bisa lo jadi imam, kalau di Cacang tu 90, kalau Jumaik ko padusi imam ko. Tu diaja dek Buya Cacang dulu. Pi sarai apa ratik 10 tu lu ni dah? Yo, ancik lah dulu. Awak disasaan aja. Jonas. 10.000. Yo ndak maha, yo, no. Karena upah cetak, eh. Inyo ndak jo tangan tu tulih deh. Inyo batulih jo komputer ratusan Quran sado lah, eh. Ah, mako maha na tu ko. Awak jalian urang ulun tu. Eh, pado jan ibu ye. Ibu yang ambo hormati. Upah fotokopi tu 200 alai ko. Nyo ampek alai berarti 1.000 perak je Tuangku. Bako banyak lah Tuangku minta Tuangku. Kalau sabananyo ndak ambo minta deh, Ibu. Itu guno untuak supayo berkah. Ilmu tu mahal. Mangko mahal ndak baharago deh, Ibu. Kalau ambo harago sajuta beko, mati awak dia. Cuma kalau ambo suruahnyo baik ka lahia lah. Ah, kan lah tu sabananyo tu nyo dah. Wah, ambo agiah cek sorang ko nyo ampek lembar. Ah, bara takana bagi fotokopi, agiahlah bara takana. Ado beko kecemburuan dan ketidakadilan. Tibo di Nyaman diagiah 2.000. Si Aman 2.000. Kowe je 18 cek, 2.000 diagiahnyo. Ah. Tu contoh ya. Anda enggak? Tapi kalau lah dikecekan, bafotokopi 10.000. Ah, jadi awak adil sado lah nyo, Ibu. Ndak ado nak bingik segala macam gitu. Awak lah ado pitih tu, Tuangku, buliah minta je, tapi jan nampak di urang. Lah, syaratnyo apa? Baa ngko, ado undo nan bo gratisan ndak bayia pialah do. Sampai kini diatakan je dek urang tampek tidua. Sabab nyo murah dapek itu sore. Nyo barang sudah murah dapek itu, itu model mah. Tapi kalau ligak payah dapek sore nyo diapa eh? Ah, nanti Ibu, beko ambo bagikan ciek sorang nyo ambo buek baru 36 ko, ikuik 36 ko, ciek, duo, tigo. Oh, ai. Bantuak baju Bali no, bantuak itu ni. Ah. Ini induak ambo, dunsanak ambo yang ambo hormati di mano sajo berada. Lah, beko ambo bagi je sorang, kito baco samo-samo. Sia dak dapek beko, tolong je, Man. Ambiak contoh je, Man. Wah, lah buka kuncinyo. Ah, kok jago si Pais bawa mai sakali. Ah, ado di, ni, Man. Di ateh setir tu ado nampak nu amplop kuniang. Ni, masih saku duo lo. Oh, tok kito. Undo. Ya, mana cadiak sangaik. Ah, masuaklah. Lah liek ibu-ibu, ande-ande sanak dapek sadonyo, nan indak dapek beko, ah, di minggu katibo malaluan baliak. Lah, kaum muslimin, Indonesia yang ambo hormati. Jadi persoalannyo pun ko. Ada deh. Yo. Ha, caro e, Ibu, yang pantiang diapa? Dapek na buku tu 10 lembar dek awak, ndak diapa, ndak ado hasilnyo. Kalau diapa, baru amuah amalan awak. Tapi kalau ndak awak apa, Ngku, awak ndak amuah amalan. Baa ndak amuah amalan, Ngku, sabab awak ndak apa rumah. Dulu lah pernah jamaah ambo agiah secara gratis nyo deh. Ndak ado kami pernah nimo doh. Ndak siko doh. Ndak ado diapa e cik alah doh. Takana di ati ambo lah ni mayar. Ko dek gratis ko, ko mangko dak diapa urang ko ye. Ha, kini den naiak caro. Iyo, ndak maha ke dek beko. Ndak cukuik sakilo sawit. Jago si Pais. Ayo bawa mai anak tu. Lah, jadi ibu-ibu yang ambo hormati, kaum muslimin, kalau kito beramal sudah sumbayang pakai gati 10, ndak bulek balenian sumbayang awak tu deh. Nan bulek ko, "Assalamualaikum warahmatullah." "Assalamualaikum warahmatullah," tu lagi je lek. Mangai ado tu. Talalu anak ya. Allah, Allah, anak ganteng. Oh. Bagian cis mana, Man? Beko. Beko, beko, mari absen. Roy absen ayo. Ah, ko sagadang ni nampak di mato urang tu. Ya, ko punyo awak je. Oh. Duo lembar untuak wak ilah hukum e. Nan lah dapek dek awak adonyo. Ayat kursi lah apa dek awak tu. Nyo nan paling banyak ayat kursinyo si. Ayat kursi tu lah apa dek awaknyo tu. Nyo sampai ambo buek ka gatik 10 ah. Ya Latifu ya Kafi sampai Allah la ilah, Hayyun la ilah, Maujud la ilah, Naimun la ilah, babuek sarolah e. Sasudah-sudah e. Sudah tu doa sudah sumbayang, arah labai katik jo sumbayang tu, ah, tu nan ka diamalkan. Tando urang satariah, ko amaliah satariah awak dunsanak yang hadir. Ni beko jan manjadi anu lo, Ungku Muhammad Arif tu lo bisnis lo kini di kau. Babisnis diminta pitih kami 10 ribu sorang. Dijawab e di urang, lai 10 kok 50 diminta e bare kau je. Ah, masai awak dek. Nah, jan jadi tu lo Bapak Ibu yang berhormati tu supayo berkahnyo Bapak Ibu. Supayo taraso dek awak berkah e, ado awak, ado diagiah sadakah Bapak Ibu. Nah, ulang baliak kaji. Jadi orang yang bertakwa, orang yang manambah ibadah. Ha, ko kaji awak ya. Di sudah sumbayang luhua, tambah duo rakaat. Subuah alun asar, tambah duo rakaat. Sudah magarik, tambah duo rakaat. Sudah isya, subalun isya, tambah. Jan mangecek jo lai ni aman. Taganggu urang baduo tu ni aman anok lah. Ah, masalah tu ni mayar. Tapi lah uik wak beko lai. Mungkin dia pernah. Iko. Ya, belum. Sagalo nan magando-gando ko, ka tapi lauik mangana. Caliak ni dah pernah pai lagi. Siapa ni? Lain, lain. Oh, sumbayang baliak. Deh, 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 deh. Ayo, ayo. Ade. Iyo ni manya ningkin je manu-manu antah bafoto tapi lauik. La ilaha illallah. Lah, dunsanak ambo di mano sajo barado, pastikan ibadah kito ditambah dengan yang sunnah. Pastikan ibadah kito, iko ibadah, sia nan mambaco sudah sumbayang, rutin, kontinu, Allah berikan pahalo, Bapak Ibu, yo, sabanyak buriah di lauik, sabanyak pasia di pantai doso e, Allah ampunkan. Kalau awak baco iko rutin sudah sumbayang sampai wak ilah hukum, sampai ya Latifu ya Kafi, sampai Allah wahdahu la syarikalah, sudah awak baco iko sarolah e, awak mandoa agak doa amin, ko doa lengkap babuek seperti doa ambo sudah sumbayang mana. Ah, pi baco tadi sudah sumbayang ko, mangko awak akan di Allah ampunkan sagalo doso sabanyak buriah di lauik, sabanyak pasia di pantai, tapi taruih dibaco ndak sakali doh rayo. Sakali ko baconyo lah, dah labiah doso den je. Anti je. Nah, dek, indo-indo sanak. Eh? Duo kali, duo kali sumbayang lo bana. Laki apa caliak e bana. Buliah, dicaliak je engko baco buliah juo. Lah, Ibu, salasai. Kini masalah terakhir lai, awak lah mangkui nasi. Kito partamo sakali mandoa di tompangan arwah urang punyo tanah ko dulu.